Hello guys, etu moi la kokai ase, tai bi gao bia hoina ase, aro tai bi nijor kam kurina dukh kurina kha manu ase. Etia tai bi dukh te buhina ase. Moikhan para tak taike modot kuri dibo naki, ena bhabna kurina moi etu video upload kuri ase. Please, moi la channel te manu moi ke modot kura manu khan thakise koile toh, I will upload his account number. Tai la nijor account number te dibo. Morom pra 1 taka hobi, 2 taka hobi, modot kuribi. Tai la survive nimite morom pra ena taike modot kurile bhal ase koina etu dikhai dise. Moi la kokai ase de, tai de. Tai Walford la area te ase de. Please, morom pra, I expect good from my side. Etu ase de, tai kokai. Tai bi ekdum bia hoina. Apni, hi guys, moi la kokai la ghor ahina ase. Moi la kokai, tai ene room ase. Tai bi etia problem te ahina ase. Maybe moikhan contribute kurina modot kuribo para la ena ase situation toh. Kile bishi major bi nohoi, minor ase. Aro tai ena death bed te buhina buhi ase. Moikhan mila mili kurina modot kurise koile bishi bhal. Aro in case apni khan pra willingly modot kurile mon jai ase koile toh, moi tate screen te tai la account number, tai la account number moi dali dibo. Tate apni khan olop hoilebi 1 taka 2 taka hoilebi modot kurile bishi khushi pabo na, ena hoina moi etu video upload kuri ase de. Please de, morom pra modot kurile bhal ase koina. Thank you so much koina apni ke janibo di ase.